Quel est ton fruit préféré? D akermus. Surtout ussan-agi n unebdu. En plus, Buzgan tettwassen s ukermus. Xaṭi, tukksa ur tt-kkseɣ ara. Ḥemmleɣ-t yewjed, yeqcer. Si tu étais un mode musical, lequel serais-tu? Je sais pas, je dirais Bayati. Qqaren-iyi-d akk tu chantes bien le Bayati, je sais pas pourquoi. Un petit extrait. Ok. Iɛessasen ṣṣur-iw, dawi leɛqel-iw, teẓriḍ anida ttwaɣeɣ. Taninna iṛebba ufus-iw, mennaɣ d zzwaǧ-iw, nekk d lxir ay as-buddeɣ. Giɣ-as amkan deg wul-iw, tegla yes tayri-w, ad tuɣ axxam i d-luleɣ. Tewwet-iyi